Standing in your presence, Shekinah glory come down, Shekinah glory come down. Here we are, standing in your presence. Here we are, standing in your presence. Shekinah glory come down. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come, Shekinah glory come, release the fullness of your spirit. Shekinah glory come, Shekinah glory come. Yesu ena oi, ono mato fa boy boy, leva ola. Sauni oe wala au talo le nganga pa ia a fio mai nganga pa ia fio mai nei Sauniga ya fa tuku ma touri lo manda fa tuku ma touri posu fa tuku ma touri lo fa au a fio mai nganga pa ia e tai ia e matou pasa o loto ia e matou e tatala le matou whalogo ia matou la ngona la usususunga tatala o matou loto ia matou la ngona lo whai mai la nganga pa ia a fio mai iai lau whaunga mana pa ia iai o manuia le amatanga le nei Sauniga e ia o lona whaa i wina. Yesu ena oi, ono mato wha moe moe, le wha ona o le la, lo langine. Ia pule pe ama, se ia so. Yesu ena
Toi watu sautaulanga pachi le tua ila na ya fiafi. Hallelujah, Lord. Le mafai ona tato faya sa mea pe ale uno maia ila na ya fiafi. Maia leo le fita leo le malosi. Au le nganga le tua na te faya lo na finga ngalo ila na ya fiafi. Hallelujah, Lord. Tapena lo loto te whawhetai lo watua ile ne yafiafi. Tapena awa nei ngalo se me tasi o nei whawhetai a te ia. Ai tala la fionga pai a le tua. Whamei o tātou whawhetai a te ia I mea uma. A wao na whinga ngalo le ala ia Yesu Keriso. Awa nei ngalo se mea o nei whawhetai a ile ne yafiafi le tua. Kalesia, tapena lo loto te whawhetai a te ieri nefia. Hallelujah, Lord. Ai se mea ngalo ia te oe. Awa nei ngalo le sataro Yesu na e whawhetai a ile nefia. Hallelujah. And a good place to sleep. Oh, hallelujah, There's food on my table. Shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a room up above me. And a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Waufitia uneleli, wayailelea otebo yai. Hallelujah. Omea ai watoa ngai, oseba ese ai. Uloa lofa wa e au ngai, se ai ma o te fia fiai. Yesu e wa whawhetai. Sing it once more. Waufitia. Hallelujah, Lord. Waufitia unelele. Oh, yes, Jesus. Wayailelea otebo yai. Pesa tu yai mai mafaufaua tu yai ile nei pesa. Ai watoa ngai, Oh, hallelujah. oseba ese ai. Hallelujah, Lord. Uloa lofa wa e au ngai, se ai ma o te fia fiai. Yesu e wa whawhetai, I whamanu ianga wa e au ngai. Yesu e wa whawhetai, I whamanu ianga wa e au ngai. Yesu e wa whawhetai, I whamanu ianga wa e au ngai. Yesu e wa whawhetai, I whamanu ianga wa e au ngai. Nanga leo lau whawhetai lo watua. Hallelujah. Whawhetai te mai. Whawhetai le santo. Whawhetai le santo lo Yesu. Whawhetai te mai lo whawhetai. Te lo whakaoni lo whawhetai lo te mai lo le. Wai mātou I le nei Yesu Yahshua. Whawhetai le nei awano wa mātou Yahshua. Mamivi atu. Whawhetai Yesu I lo walo whatuno. Whawhetai lo tino walo whatuno Yesu. Whawhetai lo whanganga lo ino mātou.
Whawhetaile sa toro o Iesu. Whawhetaile whaolatanga wa tawanga i tina i mātou. Oh, hallelujah, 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 Lord. Oh, we thank you. Whawhetaile le lewa e whaia moi. Whawhetaile wa o mai a te mātou le. Whawhetaile upu sa mātou whalongo ai le. Au e wheta lai mai ala i sio mātou sa māle. Whawhetaile o anoa. Mātou sa motono oe. Whawhetaile whaolatanga wa e tapena moi mātou. Whawhetaile le tua. Hallelujah, hallelujah. Whawhetaile o lau le eo le malosu. Mātou bibi e tua i le nei e fiafi le tua. Whawhetaile le tua. E mahofo mātou tangata le tua. I mewa e whaia ia te i mātou le ni. Whawhetaile le tua i lo wāga le nei. Whawhetaile o alofo whasoa ia te i mātou. Whawhetaile o whamanu ianga le tua. Whawhetaile nganga paia. O oelo mātou whalango ai mea mātou te whaia. Whawhetaile upu e tau hao ai whatonu. Whapoto ai o mātou tangata le tua. Whawhetaile le tua. Whawhetaile o tangata le li. Whawhetaile le tua. Whawhetaile whawhetauli. Olo mātou sawalia mo mātou ui ai. Whatupu ai lo mātou whatutua i ate ohe lo mātou tama. Whawhetaile le tama. Whawhetaile o mātou mātua. O tina o tama. Whawhetaile whanau lo mātou tama. Whawhetaile le tua i lo wāga le nei. Ia vi oe le tua. Hallelujah, hallelujah Jesus. Hallelujah, hallelujah Lord. Yesu ewe whawhetai I whanau ianga wae au. Hallelujah, Yesu. Yesu ewe whawhetai I whanau ianga. Hallelujah, pesa tu ya Yesu. Yesu ewe whawhetai I whanau ianga wae au. Leo sau taulanga pati lo watua ile na ya fiaf. Fatele sau taulanga. Se watele mano no ile lofo le tua ya te oe mau. Hallelujah. God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. Sauni leo lau taulanga siva ilo watua ile na fiaf. Hallelujah. Hallelujah Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord. The joy of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. Hallelujah. The joy of the Lord. The joy of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord
To
Mātou mai na yo mātou ulu atu. I le pa ia o e lo mātou tama. E tua o le winga lea, ma le taua leo lo mātou taimina o mātou o pai ai. Se yo mātou vivi a te oe lo mātou atua. Se yo mātou pepese mo mātou alalanga I lo suafa tama. Mātou whaapale oe I le viinga. O lo la e lea lea tua. O le viinga I e tatau maono mea I a te oe. Le I lava se tasi e tutusa maoe. Le I lava se atua e tutusa maoe. Le ai se tupu, le ai se whailaunga, le ai se si le tua. E tutusa maoe o le tua na whia le langi ma le lalola. Ta mau mātou tō tutuli le nei a fiafi. Masa sa ato mātou loto, I a te oe lo mātou atua. O wae vi ia oe, masanga vi ia oe.
Oe o le tupu. Oe na whaia le langi ma le lalo langi. Oe o le amatanga ma le ngataanga. Oe o le alefa ma le o meka lo mātou tama. E le sese whai pūlenga ma oe le atua. Mātou vivi a te oe le nei fiafi le ni. Se wana o oe ai malia i o mātou loto le atua. Wana o oe ai. E te mawhaia o na wha oli ino mātou loto le atua. Ta mao le winga lea ma lea ngā lea no mātou o mai ai. Se ua malia o mātou loto i a te oe. Ua malia e mātai wa ai mea na e whaia le atua. Ua malia o mātou talinga e whaalongo i a te oe le atua. Ua o oe o le atua e te tali o mātou loto le li. Whawhetai le atua. Whawhetai anganga paia. Mātou whalango i a te ohe mea uma. Mātou te leo mai o no so mātou poto po se atamai. Au mātou o mai. E tu watu o mātou tangata i lo a ao le tua. E whaia lo whinga ngalo le li e. Au ane i whaia o mātou loto le tua. Ai a whaia le mea te whinga ngalo ai lo mātou tama. Hallelujah, hallelujah. O le vi inga e te tahu ia te oe. E te tahu ia te oe le vi inga le tua. Hallelujah, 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 Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Oe. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Tulai mai le mamalo lo tua ile ne fiaf. Hallelujah. Sia tu ya yo ao mai pesa tu ya ile nei pesa. Hallelujah, Lord.
kalesia o te alwese ma le mamalu o le tua. O lo fea fio a I pe le mamalu o le nganga pa ia I le fia fine. Is fare ka. O le tua le no tatu fai vi inga ia. O le tua le na tatala ia ilo fa mo fa u fale mai. Se ia fea fio a I le menei au tatu tu tatu te fa pe atu ia te ia. A fio mai a oe nganga pa ia se ia fa ngalua ia ina lo kalesia se fa pula ina mata lo kalesia se ia fio mai le mana o tai inga mai a te oe fa tasi ma fa unga mai a te oe e matou te ala langa ai mo matou pati mo matou faivi inga ia te oe tama matou te fa fitai a oe Whawhetai chele lo manatu mai lo we kalesia. Whawhetai le whatu muina oi matou le taita inga le mana lo nganga pa ia le tua. Lewa e a fio mai ai sa ia e whamaruia mai o matou lotu. Ao matou iai pēr el mamalu o oe lo matou atua. Ta pena lo tangata ta pena oe. Olo ia te oe le tua, olo ia te oe le taita inga leo le ngang pa ia. Tātou te ta talo oe le mamalu lea. Na whapena ana au ina mai, mapua ina mai, malongo ina mai, matau mai o tātou ia tai. Tātou te ta talo le mamalu o le tua. O mele olo a ngai mai tonu o le kalesia. O le whasino manga leo o le kalesia. Tātou te whalango lango oe le taita inga le ngang pa ia. Tātou te whalango lango oe ia te ia. Tātou te whamoe moe ai lea te ia. Ia whapena ina te talo atu. I le mamalu leo le tua. E wha fio pēr mai a mana tua pēr tātou. O le mea ina pua ina mai o tātou taitai. Tātou te talo ai. I le whasiro manga o amea o mai e le tua. O amea lo whata oto e le tua. O amea lo a ngai mai nei taimi mo le kalesia. Ia vena tātou te talo ai le fia whenlei. Ia mai ai mea lilo. Whainoa mai mea lilo lo nā tia pēr tātou te le iloa. Whailo mai toro le kalesia. Tai ai tātou. Ai mai se ia whamanatu ai tātou. Ina ima whai ai pēr. O le tātou mara tua le tai inga lea le nganga pa ia le fia whenlei. Te talo mai ai, te talo mai ai. O whai ala langa atu ia te ia. Tātou te tu atu ai ia te ia. O mea uma usila fia e le tua. O whata oto ina e le tua. Mo le nai kalesia. Ina ia o tātou o le mamalu o mamalu. Ina ia tātou iloa le mea. O whai loa mai e le tua ia tātou. E o ina le upu ia o le matautia o le upu. I le mea lo fina ngalo ai le tua. Haleluia ia whamaluia mai ai le tua. I to sonu o le kalesia. Haleluia, haleluia, haleluia. Tātou te whawhetai ai le mamalu le haleluia. Thank you Lord. Whawhetai oe tama. Tailo manatu mai lau e kalesia. Wa e whetalai mai lava. Ina ia o matou o le matautia le oe. E te whailo mai a me sabali ai lau e kalesia. Hallelujah. Fatua i lo ngā luenga lo matou atua. Yes, Father God. Yes, Jesus, yes, Lord.
Pata sile wao. Patele se taulanga pati lo watua. Pati wao. Pati wao ilo watua ile afiafle nei. Olo mamalu le ale tua. Olo mamalu le o fa pena na nau ya yo macho loto. Macho te fia baba ai lo mamalu. Fa pena na fai lo mai. Fa pena na yele na lo tainga yo macho changata. Macho te fia baba ai lo mamalu le. Na te fai a swing ala lei lo macho wola. La ngal wenga malau kalesia. O tangata fa tua. Fa pena na macho tuli matai. Eso fa pena na ngai mai. Saya famanuia loto lau fanau. Ebi bi prema famanu ya te oi. A wala wa fio. Ole atua e mamalu. E paia. E sili ese. O e lavalea. Tu fatasi ayo macho lima. Tu e fatele saubi inga le atua. Aleluia. Ia oi. Swafo Yesu Kiriso ala langa le fanau pele le atua. Hallelujah. Atolewa ia ile mamalu le atua ile afiafile nei. Fa pena ona ta pena sfulua ia le atua. Fa pena ona ta unia fo I sautaulanga. Mori atu ia te ia ile nei afiafi. Ia upulava ia le afionga pa ia le atua. Fa lotu tele ina ai tatou ma fa malo sia ai tatou. Na ia fa pena ona tatou oli pea. Fia pea e fai taulanga. Ai mai se ole sfulua ia le atua. E pe ona fa atonu ina ai tatou e fai ole mea e tatau. Ona fai amene. Amene. Na va upola fionga pa ia le atua fai tatou te matua falongo. Ma ana e fai. Ana fionga umalava ua tusia. Iana fionga. Ona matua fa sili ina le o e ia amen. Te ora ana e fai le upo le atua. Fa sili a o le atua I me amen. O le sifurua I le fai mai a tatou fai e te tala le atua pupungi o le langi sa mai le manuia. Amen. Ai fai taulanga fo ia te ia I le loto o malia se mele le te fai a moia. E fa manuia fo I le atua ia te oi. Ai mai na ufa mua e le fina sarafata le au na le atua. Mai le upo le atua e le I le falawa le kate. Amen. E le I fai titia fo I le sua u le fangu. Te roa fai na fai le atua le fina le fai fo I le atua ia te oi. Pe a tatou fa mua le atua. Amen. Fai mai le upo le fionga pa ia le atua. E le ulangia le atua. O le mea lua le tangata. O le mea fo I le ana tue sere ina mai. Amen. E te le mativa I se mea. Mai lava upo le fai salamu o tavita. O Yehova lo leo ma moia o ia. E le ai se mea tasi o te mativa ai. Amen. A tatou ana lai fai le upo le atua. E tusa malona fina ngalo. E fa sili ina tatou. E ia amen. Tatou te le matitiva I se mea. E te le mativa le oli amen. E te le mativa le file mua leo ai lo loto. E te le mativa I se mea tasi. Pe a tatou fatu o tua I le atua. Usita e fai lana upu amen. Sauni le fai le sifua I le atua nea fiafi. Ia ma le taulanga e whapenana mori atu. I le malia o lo loto. Ia wanga iau tia kono. Sauni e foi le au se pesi. Ma o lunga se vi ingo le atua. Ai manuia le loto o le tangata fai sifuluai. E atari I ma le afine o le atua. E tusa malana upu amen. Tuinga mapese fa amanu fa anene ile siliese ua fia tele ila wala to fai mai matoteo ile mautama tuinga mapese fa amanu fa anene Siliasa Loa tua malasina tele Tua Hallelujah. Letau malonga Ela tuina nana Ela amalona toa leo O these are possible
le pati o au i roa tua le leile. I roa e lea i se mea e whapenona tu lafo ina i oe le atu. Whaamaoni a le atu e tu sa mana fola folanga. Fola fola le atua, ustai tātonga whai, whaamanuia le atua i hate oe. Tamā o si tia, e au auna suruai, taulanga lau e ka le sia o lau whanau. O foi nātu, o usu stai ma whaalongo i lau upo. Whaia ona o mātou mautinoa, e le pepelo o hero mātou atua e tusa mau fola folanga. Hai fola e ti whatau nuu le soifua ma le ola o lau whanau. Sifurua i lea ma le taulanga o foi nātu, ma le nganga fia ma le nganga whaafitai, ma le ma salo mātou loto, o lau a fio e ana le upo e le o se tangata oe, e le o se atali fo i o se tangata e pepelo ai, pe fe sui ai lo filangalo, e fe talai e te whaamanuia, mātou wala au i ate oe o le atua manuia, e te le mativa i se mea, le tamau a inga o le sosia o lo i ate oe, we e saune wharoai, ma whaamanuia i lau e ka le sia, e tusa ma le awaunanga, ma le taulanga ua whaia nei e tusa, ma ua fionga e maise o lau whalafolanga, ua whaia i le whaatuatua, whaia ma le tali tonu i ate o le mātou tatalo, whaamanuia oe lo mātou atua i le sifuluai ma le taulanga lau e ka le sia. Whaamanuia i ngā luenga, whaamanuia i pisinisi, so se awala e whapenao na a ngai mai ai au whaamanuia ngai titono lau e ka le sia, a inga taitasi o au na e whapenao na asi mai, ia whaamanuia oe le atua, ia whaamanuia i mea uma te whasilisili mea uma, maualunga sauvi inga le atua pati o mātou lima, whaatele sauvi inga le atua, whaamanuia ti a kona ma le ngā luenga whai, whaamanuia lau whai pesi, whaamanuia le whaonga inga ma le lufina, maualunga sauvi inga le atua le suafa o Yesu, ala langa le whanau pela le atua. Amen. Hallelujah. Ato i fo matalo lu mo le tua le fa. Ma tai le tua le tai le fa. Mo mato wanga ia le la ai o e ta penga mo mato. Lo wala pele o skriso. Le mali fala ba au lu sa talu. Le ia fa mai le mato fa fitai. O le a mato lu filufila. Mato pule fa soa. Wa lava mato tole le tau la mo ta penga mo mato. Se whamalia ia te mātou le whiawhi. Lo lolo av safa mātou wale mātou wala awa te le. Amen. Amen. Le whiawhi au te whia whamarasi te oe tā ua le sauringa. Lolo ale me tā ua au te whamalati te oe tā ua le sauringa le. O le whamalatuila o le maliua Yesu Kristo. Tolu. Tangu mia. A lua, tolu, toi tu malmalo mai o Yesu Kristo. Me mamua o le maliu. A maliu la se tas, ele whai o le tu ununga, e aora na awe tangumia. O le tangumia la, e tu lai mai la, po le ale me tupu mai. Me tam whaiti a po le taofi Yesu Kristo, tolu tunga mai. Ai le mawhai. O le tolu la, o te tu malmalo Yesu Kristo. Nea lana tātou te fia ai, me tātou balalanga ai, tātou whaia le saulinga. Anai tāua ia te tātou. Ona whetalanga Yesu, tātou whaia le saulinga. E whamalatu ai ia te ia. Ia le tua. Me tāua la ia te tātou, mua. Ha tāua le tilo ma le toto pa ia o Yesu Kristo. Amen. Tāua i o le toto Yesu. Me mamua e auna whataua. E whaama maila oe le toto Yesu. O lo mawhau. O lo loto. Haitalia whalangona. Ma le malusi o le whili mga luenga. Le tatu te whawhitai i le tua. Lua. Wa taua mite le ila. Au ona o lono toto. Toru.
O whatauna au i le tau, i le toto le alo le tua. Wha, i le eise whamali lo le toto, i le eise whamangolo i lo ngasala. Lima, wa usa loto e ulu atu i le mea sili o na paia o le toto Yesu Kristo. O le toto fole Yesu Kristo e iai le pao, e iai le whamalolonga. O le toto Yesu e fiufi e le wainga, o fiufi e le whanau. Ni ia le tua teimi e tua ia tatu whanau, o le ao po whelama. E ao le tatu te talo le mana o le toto Yesu Kristo. E ufi a tatu whanau. E ufi e foi a tatu whale. Ia le tua. Le whiawhi tatu lango leina le mamanu le tua. Nala foi le tatu te mai ai tatu te whawhitai ai le tua. O na mele leina whai a Yesu Kristo mo tatu. O le toto pa ia leo Yesu Kristo. Le na malingi lunga sa tauro. Ila ia whamai ngai tātou. Ni ia le tua. Alleluia. A ngā lua tu lai. La whenga luenga. O ta awhi mei lelo whamatua. Nātu talia ma whaftai. Yesu na sui. Sutulanga. Ya te au. Yesu na sui, sutulanga ya te au. Le mana olona lofa, le fa maoni wana sui ai lo ona. Yesu na sui, sutulanga ya te au. Yesu na sui, sutulanga ya te au. Le mana olona lofa, le fa. Oh
Amen. O ia na tutulanga ia te tātou. A pēla na whiong. O la atua ai a taka o Yesu la veto. Whawhitai. O tofi ai lea. Ma watu lau so. Whape atu. Nā tako ia. Nā ai. Lo tilo le lei. O tako o ia. O ia lei. Whawhitai. Ma watu ia te ia. Nā te lātou. Whape atu. Nā ilu o tō uma iai. O wālo toto le nei. Nā whamani inga mo tangata tō tele. Ila ia whamangalo ia sala. Nā ua e tau lima ina le tilo ma le toto pa ia Yesu Kristo. O whitalai le whiunga le tua. O le tilo ma le toto pa ia. Nā whamani ina ia māngalo ia tātou o sala. Tātou tala le tuolo ma te tamafa tai le lei. Sakala metua tau o lo tilo. Mala tutu pa ia lo wala pele Kristo. Na whamolo mo ina o lo la whalau le tua matu talo le tua. Whamala whalau. Na matu talia malanga whaftai. Iai o ta male whewhile. Ono lo la whafa matu ole matu wala awa tuele. Amen. Amen. Talia malanga whaftai. A maia o la whaile al sa ngang whaftai yu le tua. E ana le nasa uli o tau. Amen. Jesus, you're here, covered in Lord and Redeemer. I surrender my heart. You have set me apart to worship you. Hallelujah. Thank you, Jesus. In your presence I am complete. Ai tulai manei of ya. Le ngona whawhitai a te oi. Worship Mena whaia le li o Yesu Kristo mo i tātou. O ia lava le atua e pa ia o le atua e mamanu. Na ia whaia le tongi ola. Ina ia ola le tangata i ona nunga. Ai tulai malanganga whawhitai si ato au ia te ia. Mai whape atu ia te ia. Jesus, you're here, Olo iai o ia le mene. covered in Lord and Redeemer. E whaawau le nga luenga mana. Se whaato soina le tangata. Ela le toto kariso Yesu. Si ai o au ia te ia. Hallelujah. In your presence I am complete. As I worship and adore Tau tino ia te ia. O ia lava o le tua pai o le tua mamana. To au whawhitai a toi. Hallelujah.
Fale oi fola whaftai le me oi ai. Whaftai le le o le ni. Whaftai po ngao le ni o malalo ai tato. Whaftai atu lontoton malingi o mangalo ai tato. Fale oi fola loto whaftai. Yo kosti o lo kototo. Te tala le ngana. Te fale oi lo wanganga whaftai atea. Yo lo kopa si o lo koto. Silo leo lo tatalo. Hallelujah. Oh, Lord, yailo what? Hallelujah. Hallelujah. Fatay oe, fatay. Oh, lo kote, lo. Hallelujah. Si levelo lo to. Fatasewao, ave saubati ateia, fatele saubati, te fafetaya le tua, te famanuina lo na suata. Hallelujah, hallelujah. Walangalangao mato loto, onong lele leyo oelele, fataya sukariso lo famaoni. Whaftaile tauranga nei whaia mo I mātou. O ia whia no fo no folo mātou watua. I le tauranga, o mai tauranga. Wa leo toi aise tauranga. A wa whaia le tauranga tasi. E oe le li le ola. Te o mātou wola ona o oe. O ia I mātou le nanamu le langi. Ma le nanamu le ola. Ona le ola. E mai a te oe Yesu Keriso. Se ole mātou pati le ia te oe. Te whatele sau pati a te ia. A waile nei la malawa. Tau tino la ia iai. Hallelujah. Are you Lord God? Yes, Lord, you are. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are Famanuina. Swafau malava. Telelo so much. The mamoya le tuo the fabe for yonde. Fauta. Oya la balena se avese la sala la la. O mama oe ono le mamoya le tua. O mama ita toyo no luma ono tauranga na fire Yesu Keriso. O le vi inga foi lamo ta toli faola. O wai le se pe oia. Ona oia ono me te tau yai. Le vi inga ma le whamanu. O le whawhetai ma le whane tanga I le loto o tangata. Wa ua saunia me le lei. O ia saunia me lo loto. O ia saunia me sili mo I lato. O e tali tonu ma whatoa tua I a te ia. Tau tu whatasi leo au. Tau e whatele sau pati a te ia. Hallelujah. Pati malanga vi ia o Yesu. Vi ia o Yesu. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Thank you, Father. We give you praise. Hallelujah. Lo vi inga ya tuma watu ya te oe. Langangao macho langona u faftaya fo macho loto. Awa oi amacho langa ya ile famanu mal faftai. Wana oe, wana oe, wana oe, wana oe. It's a tau ya te oe. Lo lava vi inga lo macho watua. Awa ile liu oe wana nafio le so. E fava vau lava lo famaoni. Ya tuma watu la ya te oe lo macho watua lelei. Awa oe lava e te tau mono me iai. Le vi inga o le whamanu. Ia te oe nei se o le whamavau. E whamavau, e whamavau, e whamavau lava. Ala me le toa tu whatase au whanau o le tua. Te toi whatele sau bati a te ia. Le swafa Yesu. Amen e ma amen. Ia, na lo whasanga la vai au tafa, whatalo whase au la talatatu ia te oe. Fai malol fai taulanga vi ia le tua. Ia ele umale nganga fia fafitai. Ngona fo ia le tua so le leo le tua. Po a fo ila ngona wa manatu le tangata. Ia fa mo lava me wa fai le li mo tato. Wa ana le le tato tele mo le nei mafitanga tato tele mo fo le nei I tua so. Wa ia mai le ola mo tato. Na le nganga fia fa malom le nganga fafitai atu ono tulanga pena el tato ngaluenga. Ya mele to avse pate vi ya ile atua le nei afiaf ile te wina o tato malu nei le ngata o tato o ngā lulue ile tato team le tato o whainga luenga pena ya ile sunga suite itai ya mese le tato vasenga whaife au langolango mo tau faltua to ina mo tau faltua le vasenga o te akono li matamai tai mo tau wainga ya wha malo whaftai o le nganga lava fo ya ile atua vi inga o wane ya tato amen Lase me tātou te whaia lava mo le vi inga o le atua, e le ngata o le whamanu ia te ia. Ia le loto o whanga e tia, a mele, ona o mele le ua ia whaia whamalo atu fo le tātou au, mele te tu whatasi o au, awe se pati mo le tātou au ngā lulu e le leia fiafi. Ia e maise leva yaso, leva yaso, tai mo le tātou whai ngā taulanga peona iai, e le ngata alofa peona whatino I penga luenga tono le kalesia. Ia alofa peona whaeloa I fo inisa fufuanga mo le alolu maul tātou ngā luenga le tātou mile team. Ia whamunia le atua ia te utula o tō ngā luenga lo whaia nei. Ia anga le leile atua I nai whanau. Mawale o tō malosi ia awale whamoe moe nei folfolanga I le tele. O le vai aso nei. Ia o le vai aso o le tātou retreat. O le tātou
o le mo le mau so o mai mal pese le au ia na sauni le lo mo le upo le atua amen anto fo itasi al tato sauninga tio fo pe fie va via amen me le fa pe atu ia e on sai mai tato ainga te tai fa mol mole mo se taimi mul muliane se full minute lo fa tali mai sui tai tai fa fo mo o tau e la na mata au po fie tal no ia te o tau ia o te tono le som ta umi on mata au fie o mai o tau le ainga tai tai ia la fa tai tali mai a fa pe on tal no le so malia man mane lo lo ko kolisa ia lo fa pe ne stom ta au tu fa tasi o au ia sister olive le fiaf au ta pena mai le amo la to pese. God bless you. God is good all the time. Yeah, avere ni tula molenga fatai matua. Ole fale, ia mole avanoa matango fia wa mai e faise. Mole mau tu sai foi le mena tupu foi lo tangata. Ia a o mato malanga i sa mo i masina o te atu nei. Ia na mato atu i por kalame foi fale ainga i ainga se o tamai lango. Ia no mole nto e fo i mai leo se mato ainga. Ia ai manonofo lona ma ua masia matama. Ia se fai sina mole mau ona alfa mau ni ole atua male fai va venga ole li. E moni am fa mau ni. Le mana o tatalo. E sola e se le fili. E le masina nte atu nei. Na sa yaisina fa la vela matou ainga na fai. Ona le maliu se o anko o ia sa va ia le fale o ia na va ia ia pangota. Ona ia na komisina o fale pui vai ata. Na talo sangala le ia ofisa leo ma nai pangota e fia mafuta e fia faise la to lotu ma se o anko le. Fa matala pele tala ono le taimina teka ia oele e ti apolo. Malama tai ao ma ole malutina ona averta avali. Mata ole tuai vai ata i me lo ia le ofisa le pole ole falo panka. Na mata watu lo na fale Sauniga. Umalo Sauniga ina mata toi fo i mailo wa toi avele tanga le tino o se ankole i falo mliwo o sefo ai matso fo i mai isa lavalo e faila o tsala ona le ba vetele le oti esele sa ole opportunity a etele ilolo 5 minuto o ilumba sa wale mato tsa avale o lo tina malo kaseno sa fa tu mato tsala no mai ha tsala no fo ya I winga fo yo se ankolea yo na winga malona fo I na loi to tono le ainga ho o mal mat sa vale sapali I tal tono o sila fie ni se la sa fa I no fo mela ho o mai na sapali I ni tua o ila sapali I malala malava le ave ale sa vale tu lo ale mal malum le pa yo le tua te fa longa tu le yo vai tu lo pese me la sawa na ilalo lo le tau tilo pese me apo ye se manu se tulo o lo saun lo totolo mai luna lo ofutulo ave tunga le ese ale a mesa la sau mali al tavali la sau o le ave tavali sau wa na o mai lunga I o hips ai over ai lo bo titilo le titilo luma amata lona sipala o vai o te fai atu moni va moni lo pole atu o lo 5 minuto e te leilo a o le tatalo e sola e se le fili o le nei o le lo pole ala o mea a fai e pau wale mena le upuna tu ina mai e le atu wale taimina I lo loto tali tono I lo loto o mai e la mio tono tau tala lo ngutu tau tino lo ngutu o mai le ola. Pau ana o le upuna a mai le tua e te an. I la ova ai. E ese ala ova ai o le te le alu tavali. Ai o titi lo ese ale melo te alo na iai. E ese fu o falongona.
Ai o whaalongo o tile leo le sautua. Whamai o ie e le anga i le vai mea leo sa pali i saule i le vau sa pali i mana malawa. O tile iango ai. E na mai lo le upuna le atua i te au. Tale tonu lo loto i te e o mai le mea tonu. Tau tino lo nguto i te o mai le ola. Nā taimi e le i toi ai asisi a mea. Na olo intang kakara masokoro shikara walu ala intang le nā taimi. Au tele i loa. E alo i loa mai ele o tina. Mai se tase o kase no sau whai mai tua. Leia maso utoi ango i sisi mea. Pau le mea na tele i toi ango foi ale taa vali. Pau le mea o le ale mea tupu taa vali. Aia o tau tala pea. Wa halu wala lo utu lo pa i o le atua. Wa tau tala lo utu. Wa halu wala leia pau wale le mea leo mai lo loto. O le tale tonu. Tali tonu lo loto. Ia tali tonu lo loto e te olai. Tau tala i le upo le ngangana. Wa fai lua halu wala ia. Wala wa toi malamalama i folo. Toi fo i mai le malamalama ia te au. O le ku wale ka avala i au tawhau le tua o ia leo. O lalo mahala vamsapali. Au se o tina ne wa tama fai pola te le lopo ana mele na tama fai. Ai fa melanga tala. Wa ai mai wa ese ha o folinga. Wa amata na halu fa apel tulo, wa halu fa apel o ngutu i o yo mata. Ai o lo fa amanga lo ngutu. Pawal ta fa melanga ia tala, pawal ana tala na fa alongo mai. O lai o te tau tala inga ngana. E le malama mai inga ia pau wale mea o lai te tau tala. Ai wa o mole maule ne ia fiafin. O te whaafutahi i le atua, i le tatalo, i le mana o tatalo. E le aia se mea e sili atu. E le aia se isi au penga e sili atu. Po le ale whai mai ale whainga tau le o langa nei. Ai ale ia te oile loto tatalo ma le anga tatalo. E te le tali tonu i le e whai wawenga le atua ia te oi. E le fo e o te whaafetai fo ina i mātua le whale. Ai mese fo isi mato au tatalo lo mato ngalulue ia songa fua mastofi. I le tatalo, wai, ia e lofo ia, we te manatu mama iai, ia e tatalo molo usua tangata. Po ai ia mai, ia e tatalo ia ilanga e te le iloa le taimi e sawa le fili. E te le iloa le taimi e o mai le ia whaoso songa ia te oi. Heo nau whai atu wa bea le mate tau, bea le mate tau masesi. Ali lo le mate tau mate apolo pa fiwa ki apolo ngā kaimia ki hao. Ke le I whawaiwai pau wale upuna mai ati au. O le tali tonu I lo loto e o mai la mio tonu. Ai atau tala lo ngute o mai le ola. Na pau wa na le mea no whaia. Na olo tau tala. Na olo tau tala le upu tau tala in spirit. Tau tala ngana esi. I io tai loa I le pau a te le ole nganga ole tau tala ngana esi. Mai whai le loa ti apolo. Ai na ole atua na te loa. Ia na umara o toi malama ena. O vai mai ale so tina pe mo te ole fale fa te le ai. Mo uma. Lava o lo walu wa sola. Walu. Wa sawala ia malo loto faftai le atua. O te faftai le atua. Langa le o tula fo ina I tātou. Le o tula fo ina fo ia ule mea mama mai sa mo ma se o tama o malanga mai ia se o tolua. O te whaftai le atua I mātua e mai se le au tatalo uma tali tonu fo isa ia na tātou mana tua fo ima ule I tau talasanga. Whaftai nei le atua o toi maua se mawhatanga ia ma se mato a inga manua whalongo atu e se me tupu mai ia te au isamo. Ia e whaftai whasili ana o whaftai le atua. Ona ua ia au maia le upu o te tau e le nā taimi. E o le au ngā fo I leo tātou mawhatanga te talo le au ngā fo I leo le whai mai o le au ngani mai o mātua ia te tātou. Ia meditate le upu le atua, ia teu le upu le atua I lo rotoa. Awa o mai taimi o whaososonga. E le mawhai e le fili ona manu malo ai. Ia se mole maula na ni tai au, ni afi. E whaafo ia le vi inga o le atua. Ona o matou vai mai, o toi tu atu nei. E fo ia I lava le vi inga le atua. Whaftai tama, whaftai tina molo o wanoa, na o Yesu. Amen. O le mitautia le o le titalo. So se tangata soifua le laulangi.
e tofu amal manao e o foi ate o le tela la mai si lunga lo wa pe fa pe se manao nga ya te si fa mauni lo loto si pe lunga lo wa si pe lunga lo wa man tu lo loto te utino ai o me la mi o tonu le atu le mi o tonu le atu e fa lon finngalo ya mau e ta to le ola ma ya mau atili e la afa malo nguti te utino ai le am se sina sa o ngalo lo ngutu le te su me malo fonga lo mana onga le la ta talo lo se talo me le ngana fa le hotel au ate pole tangata na ia o tafa e mala le atua e mala le atua ya te oi pa tai shekolo lo ma pa shelo hallelujah te talo e lo mana onga na yai tali tonu lo loto e o ma yai la mi o tonu le atua ya te oi ye ke ma pa shelo kototo ye le ke o le wai te talo molo mana onga le na si e lo ao ya te ia te tino la ye lo fonga e o ma yai le ola ya te oi e ola le me le wai tala no ai e to e fo i mai ya te oi e to e fatula i mai e to e fo ina ya te oi le me le o le loa aisa wa ola le upo le tua ya te oi ye tali tonu ma fa maoni o lo fatu tua e tali mai ai le tua e ala le ta talo bana au oi tala no oi ta talo oi ye ke pa si o lo koto a te popole seisi o lo e ta talo mo manuia oi o le manuia o la fanau o le manuia lo ainga o le faunga i lo faunga ina o lo ia te oi o lo ia lo fofonga awa o le upu o le ola o lo ia te oi awa o le oti ma le ola o lo ia lo fofonga hallelujah leo tele lo te talo that's why we come to church that's why we come to the house of God so that we'll see the hand of God move so that the enemy will be drawn back and let the will of God be done in the church because it is the church of the living God. Hallelujah. Tataloe. Oh, makashio lo koto. Yele keba papa makashio lo lo. Or the tatalo fai there. Or the tatalo fai lava. Or the tatalo lava. Away. Oh, my yele mana. Hallelujah. Oh, chains be broken in the name of Jesus. Hallelujah. Umalo fafetai la ia fafetai lo fafetai ona tu fata silewa au avela yo saupati pati o tangata wanda iloa watali lo na tua ya teia hallelujah Generations
mai mai. Sia wow. Hallelujah. And dominion, all power and position, your name stands above the Lord. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above the Lord. All throne and dominions, all power and positions, your name stands above the Lord. And the angels cry, holy, all creation cry, holy, you are lifted high, holy forever. Sauni wale upo wale chua. Your people sing, holy, Swafa. Sisini swafa ulama. you are always King, holy forever. You will always be holy forever. Tufata se wao ave sa upatevi ile chua. Sauni mole upo le chua. Wao yo le chua pa ia e mamalu sisi ni ese lava ia. Sauni la la wao na moli mai. Le ayo finangalo. Ile upo le chua le nei chuas. Le wao na le chua le sunga. Fefa usinia le sunga ya pasa Josefa Fafia Brown. Iyo tete ifono imanu tu. Tamfana ul tato ngalo ngama le kalesia. Ngalui la ua ono fasino manga le tu. Ese mesili na lo le upo le chua mala tato maftanga maia. Ole nganga pa iyo le chua. Na te famatala loto ina le upo le tu. Ata pena lo loto. Wa le upo le e sua malia ya te pe famatala ina le nganga pa iyo le chua ya te Awa le opo ale chua. Le tusia le fionga ale chua. Le o mai e o au e whatono e whakotua. Sina i au au. Whatanga. Naga pa ia le nei asaf. Te maru e atu o tina toloto. Au rulu ina le upo ale chua. Hallelujah. Sile yo auta pena lo roto. Yeso Maria yo. Ale chua la famio na lo wina. Me ai fare nganga. Mafangaina ele nganga. Ele malos. Matua. Fangaina. Le alue ngale chua. Alo le pai mai a choe ma. Maria
mamalu lo wanganga ni fiafi la sauni lo e kalisia e falongolongo i lo fetalai i lo ao mai ai matou pa tupula ia i pea lo matou nau ia toi wao e lava le tupuanga o mele le uma lava le tu o lau fa unga o lo ngalue o matou loto fesuia ina o matou loto tama o lau pa i e moni e suia ai o matou mafofau o matou loto o matou tino wa ainga uma o matou o langa le atu e suia i le mana o lau upu le atu o malo wanganga pa ia pa manuia lau e kalisia le ia fiafi ia fo ia toile vi inga ma le whamanuia te oele atu moni atu atas no lau lava suafa Yesu. Everyone says amen, amen, amen. Hallelujah. Praise God. Alo tato ia ile o ngā tonu ngale mua ma malu o le atua. Praise God. We are in His presence. We feel and we know and we believe in our hearts. The presence of the Lord is right here. It's in your heart, it's in my heart. Olo ia ile nganga o le atua malon ma malu tonu ia tato. Olo feafio i foilinga le nganga o le atua e whamanuia tu ia te oe mau mai tato uma. Vi ia le atua le ia vanoa mo monfu. Si vi inga mal whaafatai le atua wa uma tato. Mo lia le nganga o whamanu ma le vi inga ilon suafa. Ia ele mwhailawan whaititia whaafatai le atua lan pol whaasoa lo to soi fua malo tato wola. Whai ono tato whila i whiwhil ni asu. O fole ava noa tātou te mafutai, ia vi ia le atua, mo le tuat whaftai whaptoa tātou matua, ngai a pasta le oli ma se fole whaltua e loi, ia mo le ava noa matangofia mwhai ona tu ina mailu ni tangata, ia tātou talta noa i le fionga le atua, e whai mau auna o le fionga le atua, ia fiafi whaftai e tfoi mwha malole, ia o lau whainga ruenga i whalonga lango, to ina ma te akono, ia meise lolo le kalisia, ia moli atu le au fatalofa ia ma lor so fo moma langi ma vi ia le atua amen ngono lava le ngang fia ma tawatu ia lo tupu pe lo tatu ori leli amen ori leli ia lo tatu malosi le ia lava fa fo wina i tatu malosi pe o la amen mi ia leli. Thank you, Father God. Hallelujah. El tonu o tatu mautinoa le fatua tua, ma na ia matangofia le mau tatu whalongolongo iai le monio le fionga le atua. Amen. O tatu loto e tali tonu le upo le atua, tatu te whalongolongo e tupu le tatu fatua tua, e whamautu lo tatu tali tonunga i le atua. Whatasi ei ma lau tau tinonga. Amen. O le tau tinonga e ola i o e ola i au. I le mana o lau tau tinonga, lo iai le mana i lau tau tinonga. Al tau tinonga la, o le tau tinonga o le upua a le atua. E leo se upo le tangata, e leo se upo le kalisia te olai o le upo le atu. Amen. Praise God. Vi ia le atua o ta tala le atua o tatou mata whaleangang, ia tatou malamalama i mea lilo le malo le atua. O le tangata manuia, o le tangata manuia, i sea o lo tatou tonu o le malo le atua. O le malo matautia. Amen. O malo uma lalangi. They are all corrupted. All the kingdoms, all the country, all the nations in this world. Only one kingdom. Tasi malo e le mawhai. O lo iai le atu atoa le malo le atu. Niai se wha le tonu le malo le atu. Pau leo le malo e te maluai ma o maluai. You are in a safe place, the kingdom of God. O le malo e te ola le malo, te ola matatu fia le malo le atua. We find life in the kingdom of God. We find joy in the kingdom of God. Amen. We find peace in the kingdom of God. We find righteousness in the kingdom of God. And God answers our prayers. Why? Because we are in the kingdom of God. E whaafafonga le atua le wala awala na whanau. O e whatua tua le suafo Yesu. Amen. Katalo whaelesi me whaiei. Wa sa o lau filifilinga e te saun malo le atu. O lau filifilinga e te olai. O lau filifilinga foi e whale tonu wai tato. E vi ia le atua matua sa o tato filifilinga. O mai a Yesu malona malo. Amen. E lei se si mea tato te ola manuia. E le ngate manuia e tato le soifuanga nei e mawai.
Al me silin taua tatu te mafuta fatasi malena maliu mo tatu. Lena toia fio mai a wina mai ele atua le tamatu ualon no fali lang e toia fio mai e toia fa foi mai le malo. Malo lena sola ma satani na wang sala atam mai. Toi foi mai Yesu toi fau mai le malo toi tu watu yo au. Amen. Fatalo for lesme fa lo ya lo yo au le malo le. Jesus said, the kingdom of God has arrived. Out of translation, the kingdom of God is at hand. Lo loto le malo, lo fonga le malo le tu, lo ao le malo le tu. Amen. Malo le fa mai le ma fai te to se oli. Le ma fai te to se oli. Ona manu malo ile malo le. Amen. Tatu vavai atu nu umalolang. Ne ai se fainga malo. Ele fale tonu uma fainga malo. Tasi ya le malo e tu mau. Praise God. Vi ia le tu pati o wao ile atu. Fai lavan tu mai lunga le screen fa mole tatu mau. Hosea chapter 4 verse 6. Tasi lea mau e tatu whalongolong so o iai. A ese le tāu wal ne mau. Hosea chapter 4 verse 6. Mai tala lea tua e ala ya Hosea. Whai atu lau nu. Ua whano i la tau ona olele malamlama. Ona wala tau te ena. Wa te ena le atua po, wa te ena le iloa o le atua. O le mafuanga le famai le atua o te atu ia i latu. Ni ngata la famai le atua te atu ia i latu. E famai o te ngalo ia latu whana. Tea ta whai tauta i te lea mau e ngā tete loto. Amen. E ngā tete loto pēr ta whai tau le mau lea. My people are perished. Are destroyed because of the lack of knowledge. And God said, because you have rejected my word, you have rejected the knowledge, I reject you. And I will ignore your children. Mai o te ngalo lau whanau. Sesi whapunga le familia tua o te lea amana ia lau whanau. Amen. E whaisi mahalosi te leo le upu lea. Ia oise matua o le whatamala. Amen. Wa ya oe ma we fatamala e fa ngalo ye le tu la fana. Tu mana e fa tau lo tu spe sa mo fa mo fa tau lo tu spe sa mo. I am going to one the screen card script le fa mo. Pe tal fa sa mo o se fa fa upe ono. Amen. E mau pean va pea o metala le tua o te ena oe. Ia o tau le matua o te ena o tau o te ngalo fo o tau. A fa lave la le. A fa le tonu te mamal tina. E ngalo ye le tua le le fa nau. Me o te ngalo la to fa nau. Amen. Ole au tuor tatu talanga le fiafi. Pursue divine knowledge. Ia e matua pulu nau i le malamalama ma le iloa ma mana o le upu le atu. Whamele laulangi, knowledge is power. Knowledge is power. Ia o le manatu le o tangata laulangi. E sao i le isi tu ai le sao atoa. Knowledge is power. Yes, it is 100% true if we add the knowledge of God. Knowledge of God is power. O le iloa o le atua malana upu. Amen. Oro iai nal mana. Mena lewe mai, knowing the truth shall set you free. It's not just the truth. Knowing the truth.
Langa wa lewa na yeile upu ale atua ilunga al fonga lele. Amen. Alai polonga tangata isia elato tele lo le truth. One thing is to have truth, but one thing is to know the truth. Amen. No ale upu moni, lo ale whaolatanga ato atoa na saunia ele atu. Amen. Il tusi le alfata oto e luas fu malfava i upe tolu malfa. Yela u faitau atua el fasamoa. Fona so e ila u fa peltania so e lutu spesa Proverbs chapter 24 verse 3 and 4. Maltala al poto Solomona, by wisdom a house is built, and through understanding it is established. Through knowledge its rooms are filled with rare and beautiful treasures. Fai lawan fai tau mal fasa mo fa mal mole fa ta auto e luas mal fa fa pa tolu mal fa. Amen. Ye pe na tau fa lua le poto ina le. Li fa il tatu fa sa mo al fa peltania le manino mai lava. By wisdom a house is built. O le poto e fa wail fali. O le poto o le atua e fa wail fali. Ele o le poto o tangata ele o se poto le nila o langi. Nang fe metala Paulo le kalisia Korinto o le poto le langi u fa le o ngai. O le poto le li o le langi u fa le o ngai. E ma vai le poto le langi. E umma le poto le langi. E muta le poto le langi. Au le poto le atua matala Yakopo o le poto ea e mama. Amen. Divine wisdom from above. O le poto le vamai le atua e fau wailo fale. Atala noa lo el fale lo tala noa ia te oema. Amen. When we talk about house, we are talking about ourselves. Children of God. Church of Jesus Christ. O le fale o le ekalisia a Yesu. O tatou o fale o tatou manu malu o le atua. E fau sia o tatu tangata i le poto o le atua. E fa mautuina i lea i le malamalama. I fa peltania la lo fa pema ele. By wisdom a house is built, and through understanding it is established. Through knowledge its rooms are filled with rare and beautiful treasures. In fa tulanganga e fa ingofia na malamalama. Knowledge is informations. O tatou whaalongolongo le fionga le atua, whai tau le fionga le atua, whai tau nisi tusi e winga ina le fionga le atua, ma le mano le ngang pa ia, we are receiving the knowledge. Amen. E le ngatala e taua le au wina le fionga le atua, tatou whaalongolongo le upo le atua, au lesi vaenga taua, o le malamalama i le fionga le atua. You're just receiving informations or teaching and preaching, but we also understand. E te tau o na tatou malamalama. Amen. Wa ele se tau o le launga umane e le malamalama tangata n whalongolongo le lau. E whafonga se awa onga po se launga, you are giving a lot of knowledge, information. Wa angalo na lua la o le taua o le malamalama. Wa whawaina ina, the house is established through understanding. Wa e malamalama le upo le atu, e le ngata tatu whaalongolong. Au tatu malamalama, ona wha mautuina lea. Amen, ona wha mautuina lea o lo loto i lea, li malo unau i lea. Amen. Tatu whaalongo, malamalama, alwaenga lona tolu la le mna o i lea tua o le poto. Wisdom. O le wisdom la o le application o lo iloa malo malamalama. Amen. Not just having knowledge or information, but we also understand. Ale mea sili lanta ua ole whaonga lo iloa malo malamalama. Whaonga ea ulo ulo le fionga le atua, malo malamalama le fionga le atua, ole mea na ta ole le wisdom. Wisdom is the application of your knowledge and my knowledge, my understanding and your understanding of the word. Then we apply it, then we see results, and that's wisdom.
Amen. Mena le mai le fionga le atua o tanga te poto ea e whalongo ma whai. We put the word into practice. We apply the word. Amen. We act on the word. And we see the fulfillment of God's word. So if I see a lot of tangata, ma lo tangata whaaleanganga. I le ilo le fionga le atua. Mala malama le fionga le atua. Ma tatu wa aile ma tau tia o le atua. Pa tatu whaatino on tatu mawale o le poto o le atua. Amen. Whai antu ane ale maule whamamole. 2 Peter chapter 3 verse 4. Lua pe telu mta mua whai upe tolu. Amen. Praise God. 2 Peter chapter 1 verse 3. Whai ona sua yelo tus pa ia Samoa. Mana ia i al whale liwina le. I Samoa le maulea. His divine power has given us everything we need for life and godliness through our knowledge of Him, who called us by His own glory and goodness. Amen. 2 Peter chapter 1 verse 3. Amen. Tu fai tau tasi fa mole. Amen. Praise God. Mai wa foi na mai ta tau le mana tua. Amen. E tātou te mawai mea e mo mia e lo tātou waranga. Mao ai tātou i le hami o tu. Iana sawa e lo le man whapunga na e ala i lo tātou i lo le lei. Amen. E ala i lo tātou i lo le lei. Yes, we all believe, we understand. God has given us everything we need for life. But how do we get it? Pa felan tato maua mea umalawa umana Sauniga e le atua. E ala ilo tato i loa le lei o le atua ma lana fionga. Amen. E o ala i tangata wala tu talia le whaarotanga. E le malamalama i le matau tia o mea wa umana whaia e le atua. Matau tia o mea wa umana ta pena e le atua. La wama noa ready anytime. Every time is available for you. Amen. O se whanono anga le ile atu. E o ai tangata watalia Yesu, lewa tonu an malo le atu. Ai whano ai le atu. Amen. Matanga o fia le mo le mau. Ia na whai anei. O le wha mau ni anga o le upu o le atu. Ana le malama lama la atu a fine le. Amen. Tātou te leo tue wheroa i le fiafi. Alanga lewa a oina le upo le atua. Wai lo le upo le atua. Malama lama i le mana o le atua e ale lana upo. Le sa whaonga, le sa polite. Amen. You got to speak out the word of God. Ana le tau tala ia i le ngana se ese tuale tonu e le ora. Amen. Umana Sauniga e le atua meo. Wai ei fuanga ma mana le atua ia tato uma tai totas. A oe la ma o lau ngā ruenga o le tātou matafa ioile. Amen. O le nau i le atua, nau i me whale nganga. Amen. Fia ea e whalongolongo le fionga le atua. Tali tonu le fionga le atua, e matua pulu wafi lo nau e whatino. Amen. Whale te ngata nau taha, wai se meta o pulu wafi. E matua pulu wafi lo nau e whatino. Amen. Mai tufi tau whao. Tua mana ia i le whasamoa le. Take the things of God violently. Tau whao. Tufi tau whao wai le stanga te. O le kau whao ngi mea aipo in kupe ala kuuma kang ngoku iei. E le isau me maua.
Amen. E makuai alu waku ia ke oso ia komu. Pe ar sau al fingele pon toto. Wa falongo tala le wa sau Yesu. Paulea al tanga te ola. Ole alu watu al fini matua pu wofi ale. Amen. Tua kailo foi le alu le ngubel valu le peleki pe mole al waku. Kui e kwa le uru ile valu. Kom ka. Tua ngau. Alu malong kat kongu malong fakua kua fa melang kala e pa ilo se ku pa le ofo Yesu malolo. Or ko inga ngau le mga oile. Mar ko inga ngau le mga oile kua ye ka ku fa kingo inga la ngafio. Ka ku fa kingo inga la ngafio. On ka ku ba ile fa ma ong le fio ngale tu ele o yos tanga taya pepelo. Amen. Praise God. Power is the ability to produce results. Kan tatu malamai. Ole mana ole malusianga le mfaiona tino mayome. Ole mana la le ole fionga le tu ina watatu lo nga luenga ma e na faye Yesu. Alu o ye lunga sa tau lo malai am fitu waya aya malman wiya ye tatu. Amen. Alu malmativa ya mai le mau oe to. Taula le mau oe le ne fa pe na ni meo tino nei. Le ai. Mau oe ya I mafau fongo le. Amen. Wa istanga tau tai limas fulu wonos fulu fits fulu tau sanga ai saunoa mai le ni manatu le mau. Ola mativa falea fale mau fau. Amen. If I start to know, to allow no form to a wall mouth. Amen. Praise God. Ya wa vai tanga tfa pena to matu tu auto sang. E sa no mai vele fa se tal roanga se ai ngai. Ini mele lei mani tono le e sa u manatu matua. Matua onge ma ho fonga. To mativa ma ho fonga le. To elena ol mativa la intupe min me va penale ai. Neis oli tasi namtiva. Neis fia tasi namtiva. Amen. Leis file mul tasi namtiva. Amen. Wa umana fa ele atua ni me uma yale ya Yesu. Ala fa no anga Yesu. Ala mativa tangata. Mativa I mavo fongole. Neis file ele molle. Po pole lotto mal fefe mal masosa. Amen. Alu tatu mal malama le fionga le. Le tatu tatu le tatu loa. Wa mai ia le pole malava, le pole atoa, le langi malalangi wa mai ia le pole. Male mana tatu te soli ai ngata makarava mal malosi malfi. Nefa mai le fionga le tu ele yosea, wa fano tangata no le o le mal malama. Ele fa mai wa fano tangata no satani manganga leanga. Le ai, o mana me ia le pole a tatu te manu maloa ia. Elena o se malo o le matua malo. Amen. Te matua talonga ale walapi man sa mo listau sanga na fits fulu lima ia. Ya ayo le walapi. Le ai ma se ai samo. O va pe ai po tasila le va ngol manu malo ia. Matua I manu malo ia le ai ma se ai. Te ofo fo ile le alo lo se si sei. Sei kolopu le polo sei mo singa ai. Quale ai ia se ai. Ya ele kai la fa kuskusa male. Male makua po longa o le singa luenga kia polo. Makua o lo pala sa kangilis ai vi ia le wa e mala malama le fionga le. Wa e lo le upo le tua. Ia ke le ala le faunga. Kan konga ua kan kwa kele ka ku le ua makua fa kingo inga le fionga le ku. Wa va ai mangui o le tua. Wa va ile fa maong yo le tu wa ile mata tia mal sili est yo le tu ba wal me o le fa au amen wal me la vale to chelo tato ye pe fa pena la fa pe al walu pe motu fo le I fa tanga tana o ta fa tu fa au mo fa pe ma alu nga ilunga amen me le fionga le tu mai lesi fa tu e lesi fa tu mai lesi mamalu ilesi mamalu mai lesi malosi ilesi malos
Awana I whawai lo whatuatu. Ta ofi lo whatuatua, ma le tau tinonga lo whatuatu. Amen. Wale teimi a whawai e lor tangata, mantua le whanga mai lava a ualfi. Mai tātou te leo tau ma tangata, o ailo tātou tau, o sa tani mga ruenga le pōliuti. Ma lo le pōliuti o lo tātou tau, o le tala fia, o tātou manu malo, o sea, o lo tātou au ma le atua manu malo. Amen. Pati o wao. If God is for us, who can come against us? Oi se whasanga tau mai atoi. O lo e tonu le malo saunga le mu. E te malu ia ao le atua. Wa o ia le tupu ma le li o li. Amen. O ia pule ao I mea umalau. Praise God. Wa mai le atua le au penga tatu te manu malo. Tatu te mawai le poto lea o le divine knowledge o le fionga le atua. O le talo le o tatu malama. Tau tio me wa whaia le atua. I le mano lau talo. O le tuel whaftai o no. Talo tatu mātua whalenganga mesi foi. Ia le kalisia. Nau tō mantua. Mātou foi le lo. Pāmstanofu. I oro mātou talo foi mantua le kalisia nei mangeli. Anga leile atua whataunu e le atua an fuafuanga. Amen. Oro si ilunga le sau le nganga o le atua. Le whau unga le atua. Me wa ngai mai le Satani e pe o ngā lolo au si tia ele atua lan whaunga. The devil comes like a flood. But the Spirit of the Lord raised his standard. The anointing of God. Amen. E lava matoe le mano le whaunga le atua. La masanta la koto la ma. Sa whain matu pokalami le wiki elian te atu nei toru po las foreili me las tona ima le asa. Healing and deliverance. Tue mai lava ele atua e. E wha amu le meo le me alofo le wha malolonga ma le wha sarotong. Tau pisi fo le telo meo le o lo whenga ia hipe o tau wha pena ala wau. Awa mai le nganga o le atua le nei tau sa. Ma aso uma toi le sefuanga nei. Wha malolonga ma le wha sarotong. O le mission ale kalisia to go and bring people to Jesus Christ as membership in his family. Develop them through the word and the work of the Holy Spirit. Amen. Equip them for their ministry in the church and life mission in the world in order to glorify God's name. And every person in every people's group, in every nation has the opportunity to be a disciple of Jesus Christ. If you go, I will come with you to confirm my word with signs and wonders. Matala Yesu. Au to wo o te aluatu. Ta te o fatasi o te whamaunia la up. Ma reko suma leon. Nia la o tātou loa nei mea uma. Tātou teleton. A eila te mi pe tau sleka. Lele whatinoina. Praise God. Ia o toia maila vai lea tu. Ia toia whamumule la mepa. Ko tala Paulo ia Timoteo. Amen. Stir up the flame. The gift of the Holy Spirit. Lay hands on the sick. Jesus said, these signs will follow those who believe. E muli foi nei fai longa ye, fatua tua, fae o la to lima ilunga e mama ia e malolo la to tuli te mo. Amen. O ina te fai ale mea. O Yesu Keriso le suwaf o Yesu ma le mana o le ngang pa ia e mo mia o le tu. Amen. God is looking for a body to use. Awa maua o le tu, awa maua. Amen. Fai tinga tena putafa ua maua ta ua le tu. E mana o mia o le tu. God needs you. Amen. As we seek the divine knowledge of God. Tasi le mea. Fai loia to fai loia to. E mo mia o le tu. Wala mea ina o le tu. God has saved you for a purpose. God has saved me, has saved us for a reason. We are here to extend the kingdom of God on earth. Amen. Awa te fia vea lulangi la lenda. E te alua lulangi e to sau lulangi. Ya te mina wa la lulangi fau. Amen. O mersi tianga ona avele o tatou me on tatou no fole ma Yesu e fia ile langi fito sanga uma on tatou toi o maile la nei. On tatou no fole fia I o yeru
Salema mena ta wel tatu talo mo Jerusalem. Al temina o le lalo langi fau. Amen. Ona tatu no nofo le ma Yesu ma le atua le tamai fea i le lalo langi nei forever. Amen. Ia faile tangata na tafa ia ole trefi valu langi oilo. A tele mai fa fita uli me ta fita ia no pe to fioti. Ya le na fu na fele ia le lei langa talo le to sau. Te le ngā ruenga le tu. Au le nau lai le iloa lea, iloa from your heart. Iloa from your inner being. E leo le head knowledge. Amen. E matua toi lalo popo tātou head knowledge. E leo tala noa se poto au ina le fale aonga. Le leivi ia le li. E le vape le fale aonga ina. O le mea alofa mai le atua. O le knowledge le mna o le atua. O le divine knowledge. O le upu le atua. Mai tala lea a Paulo ia Kolose. Mai let the word of God dwell in your heart richly. Mai tala a Paulo ia nofo foi ma ia mau le fionga le atua. Yo tatou loto ia. Tele lava. Tele. Amen. A oso mai le Filipo le alfa sosonga e tongi sao atua le upu e fitau. Amen. Praise God. A tuli foi la nganga leanga. E te malama ia nganga leanga e se uma. Amen. Ona tele nganga e se. Melana taua tele tatu malama ia nganga e se malatu ngaluenga. Amen. E na ua faila ngaluenga i les. Le wik elen tatu ne matau tia le mana le atu. Ne lofa le atu. E fa maon ia le atu e fa taunula na fion. Vi ia le li. O lo ava noa fa malolonga le tu. O lo ava noa fa salutonga le tu. O le file mu ma le oli ma le ami o tonu ma le poto ma le li. O saunia le tu mo. O lo ava noa mo e. E se iwa nganal tangata e puru nau i mene. O me fale anganga. Nau tangata fale anganga e la tu te malamalama i. Amen. Ie e nau i me fale anganga. Wa umana saunia ele tua famanu yanga ese umalava. I meo le langi meo le langi nei. E vatu ia te oelo na tali imalo na fi. Ya e whaalango lango ia te oe. Amen. O le tele o lo nau. Pulu nau. Maltala Paulo wa pulu nau lo roto le li. Ase alango wa o loa le matautia o le atu. Tala na Paulo le kalisia e kolonito. Amen. Wa vava iei Paulo le matautia o le mana o le ngang pa ia. Ele i whalango lango ilo na poto malona i loa. O sina ngata ata mai tele le tangata. E na ua maua ele mana o le atu. Li leu ele mana o le atu. Ka mailan tala. Wa ota mea uma. Amen. Wa ota mea uma. I consider everything rubbish to low lengan. Ai ua matua tasi le mea wana unau ye. Na ole mana o le atu. One thing I desire, Paul says, is to know more of him and the power of his resurrection. Mai tala Paulo tasi le mea te puru nau ia o loa tili le atua, so that I may know him, divine knowledge of God, and the power of his resurrection. No question about the power of God. E lev siling ia le mana le atua pe atatou malama mai loa le upo le atua. Ma whaonga. Whamai o le mana lea te maua o mai mea uma so se me te mo mea le soifuanga nei. Tino mafo fau ma le nganga e te maua umale i le mana o le atu. E wha vai lo loa le lei. Amen. O le na wala ulia oe, o le na filifilina oe, o le tala fia na filifilina oe le atua, mau le atua, ai le i wha vai ina le laulang. Ai te le i whanau mai mo whanau mai, wa lewa na sila fia oe le atua. E ana fuanga lo loto ma le mamana i atu oe. Amen. E nau ia i loa ti si ilunga le tūlanga o lo fatua ia i loa tangata lo waluwalu o upua ia le fionga le atu. Amen. Aluwalu whapei. Aluwalu fo le tauna ia le swinga. Amen. Whai tangata nei o tafa sanga phone nei wa tauna ia le swinga la wa ia tu le te leo le swinga mai atu.
You must have seen and experienced a lot of changes. Amen. Things happening. Amen. Because you operate in the Word. May He created us to His image and to His likeness. Na whaia tātou. Amen. Nā whasa mo le function ngai e inali. Created us to His image and His likeness. O le likeness o lo iai nafa mai, we can function like God. E mawhai o na tātou ngā lue e peo le atua. Aise alanga wa umana tu mai e le atua le ability le atoe. Wa mai e le atua le mawhai atoe. O mai e le atua le malosi atoe. Whape lava na whetalai ane o le atua e mea uma le fuafuanga o na tino mai le e whape na fui oe. E whape na fui au. Amen. Te whatonu le mu o na fui le mu le whamai a peilo whatua tua lea o le fua na sinapi e te whai atu lea i le samia lia ina. Amen. Oi le whetalai e le tua. O lo whetalai atu oe. Amen. O lo whapenana tala noa mai atu au. Peo na iei o le whatua tua o le atua. Na whetalai ei le atua. Na tino mai leo mea whapena fui oe. Amen. O a maunga tātou te whetai ai. Wa watu e le atua lona ato ato. Ni mawhai ma le malosi ma le matautia ma le mamalu ma le mana. Wa ma watu e le atua e ato. Te tauane, te tauai ona e whapeane i ato oe. O oe o le tangata malos. Amen. O oe o le tangata whatua tua. O oe o le tangata manuia. Whaina e whaia nata tinonga i ato e pōpōlo whatawhata mai whaila wau i ato e o au o tangata manuia. O au o tangata malos. O au o tangata whatua tua. Amen. O te nau le mamalu o le atua. O te nau le upu o le atua. O te nau le poto o le atua. Whawhetai le atua i o manuia. Wa o maua o manuia uma. E ala il whatua tua. I le suwafo Yesu. Pati la iau a au le atua. Mai tala Paulo le kalesia Korinito. O le poto le atua o Yesu Keristo. Jesus Christ is the wisdom of God. O le poto ma le mana o le atua o Yesu Keristo lea. Me le atatu talia Yesu. O tatu talia lea le poto le atua. A le tino mai la ma le tatu wawai atu. E la lau le vaenga o e mau e whai. Amen. Praise God. Pea e nau naulo loto ta vale le o komeki lang sa ta vale e te alu e su ta vale e mal ta vale. Wa umana prepare le atua mea uma mo tatu. O lo fatua tua la ma le tau tinonga lo fatua tu. Amen. Ma le fa nga ino lo fatua tu. Ona va vai lo le sa oari. E sa oari le fionga le atua. Amen. O to tele na tatu wa fai le atua me te tele. Ona wa mata ona fa nga le upo le atua. Amen. E fa longo si o manga ia to. Ele o oila ele wa ai ole suwafo Yesu. Ma le mano le nga pa ia na wai tonu ia to. Amen. May every knee shall bow. Every knee shall bow. May ifo tuli vai uma. Ile suwafo Yesu. Fena ile suwafo Yesu. Nai tonu ia to. Mo tatu talia Yesu wa mai Yesu lo na suwafa. Tatou te fa nga ina. Ona wa tatou wawa ai ma le loa ma le mautino, le monio le suafa le. Amen. E le mawhai ona tutu, anganga leanga ese uma i lungo alfunga, il suafa le. Ma e te mu te moni manganga leanga le suafa le. Amen. E matau tia. E matau tia le suafa le o Yesu. Amen. Praise God. Ia pulu nau. Ia pulu wafi lo nau. E whaatino le fionga le tu. O oe o tangata poto. Te vava ai manuia o le atu. E maisi o lau whanau. Amen. To e whamanatu mai le atua le verse lea. Hosea chapter 4 verse 6. Au to atulia i luma o le atua. Whiawhio haile ngā pa. Ia whamanatu mai tau le verse lea. Ia whai malu i tau mo tātou. E maisi e tātou mātua. Mai tala Yesu e leanga o tau mātua. Tau te loana ave mele lei mau tō whana. Ai pele sili ea le atua le tama. E nau le atua. Tami uma maso uma. Minute uma masekone uma aso uma.
Ea, e sa mailon manuia. E sa mailon na ngang pa ia. Ia I lātou uma o e, wala au. Toanga wala au I le atu. Prayer. Prayer is the number one activity e mana o le atua e whai e tātou. Wa uma isi mea uma e mua mua tala. Tele pokalame ma activity a le kalisi. A le mea mua le mana o le atu. O le tatalo, vi ia le atu, whaafatai le atu oi. Tātou mātua whalenganga lea o hino tātou tātou. E mesi whai tātou umaleu tātou mamlama le mana o le atu e ngā lue. E ngā lue. Pea tātou, o so ta inga leo le langi ma le laulangi. O so ta inga lea le atu le tamam tātou antangata na e whai e ion fōri. Prayer. Prayer. Whatever we bind on earth shall be bound in heaven. Whatever we loose on earth shall be loose in heaven. And that refers to prayer. Refers to prayer. Amen. So se me agree e tangata to alua I lunga whunga lele. Wherever two agree on earth, it shall be touched in heaven. Heaven is waiting for you. But it's through our prayer, through our knowledge of prayer, knowledge of healing, through our knowledge of healing. You know, for ole knowledge, let us know ole knowledge, fale tu, godly knowledge. Ole loa fale tu, mai tono tatu loto, not the head knowledge. Lo lele, per tala polo tasi le meo tina. Lo lele, Yesu Karisto male manolona, tu. Matala Paulo tele manatu o maua. Atasi le meo tena mnau iai, whangalongalo tua na ia, ta mo e puno wa, e tele taui ma me te tele le whaatali mai me le atu. Ta pena le atu, ai maua le tangata nauna. Amen. Sinungalo au pe nauna le poto le atu. Amen. Dei ase sota atu ele nauna le poto le atu. I desire that knowledge, that wisdom from above, it's pure. Mai o le poto le mama. O le poto mama. Amen. Te bala au malo mo tino. E lo fangia le tua tatu whanau. Pe anau nau tatu matu. E le ngalo le tua lo wafuli lingi ma lo wafuli lea. Ma tua e le ngalo le tua o ngarunga. Fai so al tala lei de kalisielo. Isaac enjoyed the blessing of God because of the work of Abraham. Ni matuava va ia kopo I famanuyanga le. Tu mainu ia kopo famanuyanga le tua ono Abraham. O me foi ia Jacob, Jacopo. Isaac. Isaako na vai famunianga le tua. Ma le matau tia famunianga le tua. Ono lonta maha Abraham. Mana tua ele tua ngā ruenga Abraham. Hinu wailo na tali o Isaako. O me fo Iakopo na matua vava ai Iakopo le tele o famunianga. Tafe mais generation of blessings. Mai o le tupulanga yafe. Famunianga le tua ia ila tua e matatau maava ile tua. Amen. Nei ate so tātou ele mana manuia nei tātou whanau, ma whanau a tātou whanau. A oel te mama le tinaro e whafonga, ma e whalongo lango la wale eto. The key is in your hands. O lau filfilinga si tia I manuia o le atua I lo soifua. Ma soifua ma le olo nei tātou whanau. Amen. A whatamala tātou. Ma tala le atua le tātou whalongo nei e. Ma ia e whangalongalo ia tātou whanau. Amen. Praise God. Te alofa I la whanau. Te mai lau au pewe te alofa I la whanau. Tātou umata te alofa I tātou whanau. Tala lea lea tua. Ono wa e te ena wa. Wa te ena la upu. Wa te ena le you reject the knowledge. O le meo te whaia. Te whangalo ia te oi malau whanau. Amen. Praise God. Ia whamu lo walofa I lea tua. E fa mai e tatu alofa atu I le atua mo tatu loto atoa, le manatu atoa, le malosi atoa, tatu tangata atoa. E tafe mai lava manuia o le atua. E sele na ia tatu whanau. Amen.
Au ngā luenga le lei o lo whaia, mō le atu. Mai muli mai whaia au ngā luenga le lei ia te oe. Amen. Praise God. E muli mai le tau i au ngā luenga ia te oe. O oe maua e tu mua lo tatou soifua le li, vi ia le li, o le ua umantu o tatou wola le li, o lo tatou wola mo le li, e tu e whao popo la valisi nau malisisi, joa tu langa o lo tatou soifua mo lo tatou wola le li. Amen. Praise God. Ai lo tele o istanga te alu le malosi au na mafai uma mea ma le manatu wa sawa i le ola fa vau ngā luenga. Le lei ngā luenga i le fa pe o le anga ngā luenga. A fa metala tu spaia ele ona ngā luenga nei tatou mitamita wa tatou whaaraina ona lea o le alofa tu no le atu. O le alofa tu no le atu wa tatou whaaraina. We are saved by grace. Ele ngatala ina ma os foi pe o mai tono le kalisia Yesu pe o le fia fain ngal luenga mai ele la be fai fo ngal luenga li fa luenga tsi ngal luenga le ai la se la le lo na te joy amen fa tsa tsa ta fa ele se la le lo amen la ngau le lo la ko ngai lo nga ke makiva amen me ngai ola fa lo inga me fa lo inga ska ka ola makiva on va me le alo si ngal luenga le ai Amen. Yes, we are saved by grace and then we serve God. Serve God. It's a tau na faisa unga lunga e tau tua ili atua lo alofa ya te ia wa o ia na muai alofa mai. Amen. It's a tau na faisa unga lunga le mole. Tau na avela uola mole. O vai mo ulima malo malosi ave mole. Amen. Langa o ia na foi mai lon soi fo malo na ola. We le fa tafala. Amen. Praise God. And eva ai le manu i ole. Ar tangata la le fa ola ina pe eva tono fa tang. Ya eva pe. Ya eva ma ola o ia ma mativa. Amen. Praise God. E fa no le tua. Le pumoni ale fa no le tua. Na te tau na whanau nole ta mamal tinawa ia tu, isan whanau ele tu lai mai fo lele, e se leo langa ola. E la ngona ma tuar whanau no. Fa pena whala le tuar ta malanga e tele lo na lofa mai. O le fatu o le atua ma tau tia lo na lofa ia toi. Ele mana o le atua o la whalo lo tato. E ola fo lele, le se file muma, le se ori oti. Wa whao el te apolo le ori oti. Ma fa me o te apolo ia sa we nga oi fasima fa matia sa we nga oi file mu nga oi lo oli nga oi le taimi amen to pesi wala se taimi fa tau le fionga le amen tasile au pengal o nga oi o taimi o matwale ai se taimi spend moleli fa tau le fionga le family time me fa pena amen fa pesi la vai amen. Ne vo tal no ia tia wa fa ya si pisi fo le olanga lato ya te la ngona te tonu le leo tele mai o le nganga pa ia o le tu ma sit down and be quiet amen and pray praise God ye matua puru nau lo loto le tele le lofa tu no le tu tele le lofa tu no le tu e voi te me fa u ye tato ele tu e finga tampo ponga to fonga testing te fa longo atula te lo mato ya nga la vai to fa tanga ele tu me ia amen me ina ia fa tupu ai lo tanga tai ton ma tala paulo to ya ma vai atu tanga tai fa fo ale a tanga tai ton la tupu la ma la ola amen au ina te fa ia name ole nga pa ia ole tu e la ngona vai o tino au le loto le matua tomu le oti amen le matua tomu fatua tua sia o lo matua tele le fionga le tu leo lo loto ile file mu o le tu a fefta wel file mu o le upo le tu o le alve vesi fe o la langi me o ne o langa e seki ata amen fal tinga tena ta fa seki ata u pe a nau le fionga le tu praise God. Me fel wa I solo te apolo pe o se leonga tangi
E su e sesi na te aina. Le matua fefe al te apora vai mai ate o le matua leo alo uloto le filemu. A meisho le matua tele o le fionga le atua. Amen. O le ta woso mai lava ole. O le fili mana mai lei ma awala si ese alu watu ya ile upore atu. Amen. Mantua e tali a Yesu ile upole atu. E faso songa satani. Te apolo man faso songa fa mai tala Yesu ua tusia. Tali a Yesu le o le matua seki au ta ua e oso mai le fili ma awala si ese ai tu atu ile pomu o le upole atu. Amen. Pasa la lau sola matua fefe. Pa pero tangata le mtautia ia pomu le tangata le. Amen. Praise God. E fefe atu nu o laulangi a Israel. Mai matautia le poto tu ele tu yon tangata. Amen. Po ai atu nu te telo laulangi e nu malatasi le poto tu ele tu yon tangata. Amen. Ma oi foi se fasang tau le no le tu mai la fionga le tu a fasang tau tangata ya Israel o le fasang tau le tu tau fie le tu alo me fina vi ele li ta tono lo tatu ta talo uma mo le no le tu. Amen. Ya i lava le lo fatu no le tu i ona tangata na osi fia ngainga moi e fa ftai le no lo ta tala mai o tato tangata nu ese. Amen. Le o tato ya i tono le fia ngainga ona o Yesu Keriso manuia uma wa mai ele tua wa tato maua e ala ya Yesu Keriso ye nau ya e loa tili Yesu Keriso ma le manalon tu ma mewa uma na fai ele tua le tamamo tato tofi tau fao manuia lang tofi tau fao manuia le malo le tua ma fai ele tua ona manuia moai mo i tato vi ia le tua pati le tua yo wa au le tua le tua. Thank you, Father God. Praise God Almighty. Hallelujah. Thank you, Father God. Tatu tula mele. Fiafi, let's all be upstanding. Thank you, Father God. Oh, Ramamaka andala salam. Indala sokotoro salamamba. Praise God Almighty. Thank you, Holy Spirit. Na upula vale tua e siti a ilo mato fatu tua e meisele nau mato loa tili me lilo lo my Lord. It's the mystery of your kingdom, Father. Lo alofa le i lau whanau e o e whamanatu lau a fionga lo fai lo mai ai matou mea uma na ta pena mo matou na me se lo alofa fatama your fatherly love no alofa le o lava matoi ma te falongo lango ma fa mo ma fatu tua ile mano lo alofa ne mano la upu le tu wa ma no lo no fo i tani uma lava mato te atu ia te oelo mato fatu atua ua tanga i mato ana o le toto Yesu mo le maumaila ua fionga pa ia le tusa le peru mai te ulu fale atu ma le famaros te ulu fale atu ma le loto tele ua taina o le toto te mai mamoi ne ala soma la onga le ia fiafi ua e whafonga le upo le atua ua umana tapena le atua mea uma wa leo lo fatu tua lo loto matau tino lo fonga claim famanianga le tua mo e mana fana le afu se meu popole lo loto mama mafa lo loto lo tatu ye le mamalu le tua e tafi e se le fa unga le tua tu vale le popole o le fefe o le masar salo le afu se mai wa lava matoe au fa malolo le tu alo fe afio ai le mano le ngang paia le suafo Yesu e paia tu lan fa malolonga ye to o lo tafe fa unga le tu e ngausia yamo fa malolo so sto nga mai uma e malolo le suafo Yesu au si atu au ile atu lo tamal le fiafi fa ya tu sautala ya te
Au nau mai le atua le tamai e te oe ma. Ia si tia lo nau i si tia lo tatu nau. I le iloa mamana o le fionga le atua. Manau lo loto mo tatu loto. Fatino ina lana fionga. Na salamako se kotolo mamala salama. Rona paka tekere solo mamai. Onolo mamala sakete. Rona paka la sala. Makendele sokotolo mamai. Ala mamala sala mama. Fayatu sautala ya teia le fiafi. Mas vai sautau tinonga ilumo le tua. Hallelujah. Oh la mama. Iona fofonga alo tau fatulia I fofonga le tua. Sa ili se tas e te mui la na fiong. E fa longo la na fionga matalia. Talia yo tato loto la na up. Fa pe mai le tua le tamai e tato. Olona mana atoa tato te maua yo me uma tato te momia. Nea so se manaonga o tato loto, manaonga o ainga, manaonga o whanau. E lava matoe, ne mana atua e foa yatu yatoa. O la mamaka andala sala mama. Yendele moko tokoro sala mama ya. Shandala mama kondoro, sala pakendele sala mama. Rola la mama la papa la ngala tokoro sala mama. Andala sokotoro sala mama. Yendele kota la mama. Na la mama. Yes, Father God. La mama, just by faith. Kandala sala mama la ma. Ayai la se me olo tua le nganga le tua e te tau ona e fama walalo ai lumo le tua matatu fama walalo ai. Hallelujah. Fa pena ona e fatu ese ma e fama walalo atu ya te ia. E faiatu ya te ia le tua le tama. Father God, I just humble myself. I'm sorry. Hallelujah. Wa sila fia wa sala wa se o luma. E fatu ese la ba oe. Na oe te malama ya te ia. Hallelujah. Me atatu fa maoni tau tatu se matatu vale tonu mangsal e fa maoni le tua le tama e fa mangalo e ma. Hallelujah. E fa tua le moni o afionga ia le atu. La sanda la ma indele kotolo sala mama. Yes. Alama restoration come after repentance. Hallelujah. Mai on tato fama walalo masala moyo na luma tela ngona lava le pai mai o le mana o le atu. Fa fo sia mai ate oele ori sanga ola na faru tanga. Yes, Apakandalama. We know and we believe and we feel the restoration. Hallelujah. Tapapara. The restoration of the joy of thy salvation. Ori sanga ola faula tanga le atu. Kandala solo mamala pakanda. La mama la papa la ma. Yendele soko toro salama. Jesus. To what wala manoya toy. Just feel free in the presence of our loving Father. Kandala sala mama. Oh, lolo mama la condolo sala mama. Na pala condolo sala pakindiri sala ma condolo sala. Oh, lolo mama la pakara sala mama. Oh, la mama kanda la sala mama. Yo ele tua le tamawa e fa fonga le matou tap tinonga. Au matou fatu ese yo luma walava matoela walofa tu no. E fa mangalo ai matou lo fanau. Ai wa matou atu male mauti no yo luma le tu. Oi matou o tangata wa lo faina. Oi matou o fanau wa lo faina le tua. Hallelujah. No wataina i matou le toto te mai mamoi. Hallelujah. Wa tuina atu o matou loto o matou wola ya te oe talia oe malau faulu tanga.
Malau nganga pa ia malau fatu munga ya imato. Na la mama kanda la salama. Hallelujah, sila yo wa lunga ya te ia ya se mai. Na la se mai yo lo tino. Hallelujah. Paile yo lo wa pailo wa le va en lo tino po ya se tinga po le alava. Fe alava va en lo tino. Hallelujah, pelo le tino fo yo le loto po le mafo fa po le alava. Hallelujah, tali tonu la fa malolonga talia la fa malolonga le tu le fiamile. And mama, get ready to receive that healing glory, healing power of God. Sakandala sakendele solo mama. Roma la kandala salama. Yende sokondolo salama. Yes, Father God, in the name of Jesus. Hallelujah. Mato yaile mamalu le tua le tama. Hallelujah. Oh, kandala salama. We come against that spirit of fear. Spirit of fear in the name of Jesus. We command you to loose, leave God's children. Oh, kandala salama. Doubt and fear in the name of Jesus. In the name of Jesus. Be broken right now. Be broken right now in the name of Jesus. Oh, la la mama mama la kandala ma. Yes, Father God, spirit of infirmity. We command you right now in the name of Jesus. Leave. All the sickness. Hallelujah. In our bodies, our soul. We command your healing, Father God. Be healed in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Kandala salama mama la kanda. Roma kandala salama mama. Yes, Father God, all the demonic forces, we combat them in the name of Jesus. Oh, kandala salama mala sindi. Oh, la la mama kandala salama mama. Yes, Father God, in the name of Jesus. We release your freedom, Father God. Your victory, your joy, Father God, over your children, Father God. And let your Holy Spirit fill us with your joy, fill us with your love, fill us with your power. Oh, kandala salama mala sindi. Oh, la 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 mama mama la kandala sakindi. Ronolo papa pala sanda. Yendele koto kolo salama maya. Nala mama mama la sanda. Yes. Kandala salama. Receive it by faith. Claim your healing. Whatever needs you have, believe that you receive. Believe that you receive right now. Kandala salama malama. Roma la papa kala kendelesa. Na kalano kolo salama. Katekele solo mama la salama. Yes, Father God. In the name of Jesus. Your victory, your glory, Father God, over your children. Feel them, Father God. Kandala salama mala kindi. Nala mama mala papa papa la kondo. Yendele molo kondo lo salama. Kata kandala salama. Touch them, Father God, more and more and more. Saturate them, Father God. Saturate your children, Father God. Oh, la la mama mama la papa la ma. Yes. Oh, kandala salamama. Nendele mokondo lo salamama. La la mama la kanda. Yandala mama mama kandala salamama. Akata kendele solo mama la salamama. Yendele ko salamama. La mama. Yendele soko tolo mama. Jesus, Jesus. Oh, la mama la kandala. Thank you, Father God. Thank you, Father God. La sandala. Kolo lo mama la sandala. Oh, la mama la sandala. Kendele sokoto lo mama. Yendele molo sala mama. Jesus.
Jesus. Thank you, Father God. Hallelujah, Father God. Oh, la mama la papa la sala. Yes, Father God, au malosi pui la wekalesia. Leo masanga famanuia ya ila to umale to. Famanuia na yo matua le tua le uli ma eloi la famalolonga paia ya ila. Ole malosi o la utino le tua. Oli o la fa o la tanga ma le mano la fa unga le nganga le poto ma le falinga. Ni lingi ya te ila ua awala wal fatau tayo la wekalesia le tua. Hallelujah. Fatau no au fuanga mamana ilunga la wekalesia. Imangele leile atua famanuia ila inga tai so ina matia kono mana fa lango mo la tu fatua tamama tina matu ole au talavo ole malosi ole wekalesia lava na matu fanau le worship team le atua famanuia ila to umale atua na la sanda la mama la sindi. We declare, Father God, your abundance and your mighty hand of blessings over their lives, oh God. Pamanuia ainga umale tuo o lawe kalesia. Pamanuia nai whanau yaonga. Tama whainga ese le tuo lau whea ngai malawe kalesia. Ainga uma ia ilo mamalu malau manuia le tuo. Mato oli le tuo e talia u whamanuianga. Hallelujah, wa mato vava ilo matau tia malau alofa tu noa le tuo. Vi ia oe le tuo le tama. Hallelujah, vatula yo lau faaftai te ia mapati o wao. Give God Almighty and a praise. Praise be to your holy name, Father God. Glory unto you, Father God. Hallelujah, Father God. In the Lamama, in Jesus' mighty name. Si le wa ya tia le wa faile talo mo oe. A tau tina o tria tia. O whamanuia o ia. Wa o fola no whingalo I lo tangata. Whamanuina no na sof. Hallelujah, hallelujah. Le lo ngalo fa tai lo tua o le wo fa lo na fina ngalo o tau tino voi mal fa tua e foi le vi inga ya te hallelujah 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 Jesus you're here. Walo ya yo ele menei wo ya tali ya toi. Oh, we thank you. We give you praise. Hallelujah. I surrender my heart. You have set me apart to worship you. In your presence I am complete. As I worship at your feet, you are holy. Moli moli ai lo loto fafitai. Nganga famanui lo watua. O ai moni mafamaoni la moia. Jesus, you're here. Tananole ya teia ai fafitai atu. Pasotri e lo nganga le ai etwat. I surrender my heart. You have set me apart to worship you. In your presence I am complete.
talo. Le lana o na mo oe le nei tuas. Le o whamanuia ia te oe. Le o te talo whasaloto ia te oe mal whamalolonga le tua. Au lau tali atu le le tua. Au si o ao mai whape atu ia te ia le ia lo watua. Lo tangata le nei. O te li tonu. O whatua tua. O le ai lava setasi. O na oe lo watua. Oe o te maluai. Oe wo malo lo ai. Oe wo sauloto ai. Whawhitai le toto o Yesu Keriso. Wo o ngalo ai. Wo o whaolaina ai. Wo o sauloto ai nei. Whaongalo tangata. I aso tutoi. O te au au nai mo la wafio. O te alofa ia te oi. O na o Yesu. Tu whatasi leo au whatele sau pati. Au e tali atu ia te ia. O e whafonga tali atu o lau whanau le nei tuasa. O moli moli lau filangana. O mātou langona ina lau whetalai mai. O mātou lo mātou li ia wa o ina i mātou ina i mātou popoto ia te oe. Ina ia whapeo na le whano i mātou. I le wholaunga lo mātou wholau ai nei. Anga le leila wa ona lo mātou wa. Anga le lei te whomalanga atu lo mātou li e lunga wala. Whamanuia le ka le sia lo whapeo na taputa poi mai. A le talo lo mātou le whamalo longa le tino le nganga ma le loto. I whatu tumo ina i le whaunga mana. Au whea ngai ai malau wala au malau ngā luenga. Anga leila we ka le sia lo mātou wa tua. Anga le te fo yato ngā luenga le nei vai asu. Whanau nei a onga lo mātou wa tua. E olo tapta puai lo mātou. Ie mai a inga lo mātou. Tō lau whamalo longa mana. Mātou te wawao lo mātou le ie. Ngā luenga lo whaalea ngā mai ai lo mātou le. Mga lua mai ai le whiri. Awa e mai le pule ia i mātou. Whawhitai la upu. Le toto ma le mana oe ngā ngapa ia. E leo le uina ai mātou le nei vai aso lo. Sa wali ala mātou walau ia te oe. Ia tūmau atu lava lo vi inga nei se o le whawawau. O le mātou talo a unanga u whaia le nei aso. Ia moli moli atu i o aolo mātou ali ie. O le mātou taulanga ia mui o lumua wala au lea lo mātou atua. Moha au muli au la o fio vanga o tstoa lo mātou ali o le nei aso. Ai vi ia lava o nei se o le whawau lava. A langa whanau le tua. Amen. Ia ba ai se aula talata atu i tuene whaatalofa le iai. Whaatalofa le iai. Ia. E whele malo le whai taulanga. Ya, si mai le lo au, fa mawalunga mai lo au, tasi lua tolu. God be the glory forever and ever. Amen. Ya. Tu et fatalo fale no fo na ina lua no ia na nga ia tole le fo so soni mai te wina tato fan. God bless you all. About to be my